սիրոյ կապուած է։ Մեր կեանքին ու յատկապէս գրականութեան մէջ սէրը եւ տառապանքը կ'ընթանան ձեռք ձեռքի, բայց այսօր մէկտեղուած ենք սէրը միասին երգելու, շնորհիւ Վալենթայնի սիրելի սովորութեան, զոր Արեւմուտքը աւելցուց մեր բարի սովորութիւններուն վրայ։ Յանուն Փասատինայի եւ Լոս Անճելըսի Թէքէեան Մշակութային Միութեան վարչութեանց սիրով կ'ողջունեմ ձեր ներկայութիւնը այս իւրայատուկ սիրոյ խնճոյքին, որուն համար զոյգ վարչութիւնները, Փասատինայի վարչութիւնը, գլխաւորութեամբ Սիրան Օրհնայեանի եւ իր գործակիցներուն, Մարալ եւ Փոլ Իշխանեանին, Աստղիկ Խանճեանին, Խաչիկ Նահապետեանին, Գեւորգ Քէշկէտեանին, Շահէ Քիւփէլեանին, իսկ Լոս Անճելըսի վարչութիւնը, գլխաւորութեամբ Վաչէ Սեմերճեանին եւ իր գործակիցներուն, Սօսի Սեմերճեանի, Լորա Գույումճեանին, Վահան եւ Մարալ Ոսկեանին, Տիգրան եւ Մելօ Էքիզեանին, Կարօ Այալթունին, Բարսեղ եւ Անի Քարթալեանին եւ Լիլիթ Քէհեանին։ Սիրով եւ փութաջանութեամբ իրենց լաւագոյնը մէկտեղեցին բացառիկ վայելքի մը վերածելու համար այս երեկոն։ Շնորհակալ ենք իրենց եւ իրենց աշխատութեան համար։ Յատկապէս Լիլիթ Քէհեանին անունը թողուցի վերջինը, աւելցնելու համար, որ այսօրուան վայելքի մտահղացողն ու յայտագրի մանրամասն կազմակերպողը եղաւ Լիլիթը, անմիջական գործընկերութեամբ ասմունքողները Մելօ Էքիզեանի եւ Մարալ Ոսկեանին, իսկ երգեցիկ բաժինը վստահելով երգի տաղանդաւոր եւ հանրածանօթ մեկնաբաններ Սալբի Մայիլեանին եւ Գագիկ Պատալեանին։ Որոնց սինթեսայզերի վրայ Արմէն Սարգսեանը պիտի ընկերակցի եւ որոնք մեզի պիտի հրամցնեն բացառիկ վայելքը սիրոյ յայտագրի մը։ Իրենց կը յայտնենք մեր կանխահայտ շնորհակալութիւնները եւ շնորհաւորութիւնները, որ այս երեկոյ պանծացուցին սիրոյ երգով։ Բարի գալուստ բոլորիդ եւ սիրատոչոր վայելում։ Սիրոյ յայտագիրը ձեռնհասօրէն պիտի վարէ մեր սիրելի Լիլիթ Քէհեանը։ Եւ կրկին քան անգամ սիրով կը հրաւիրեմ զինքը, Լիլիթ Քէհեանը։ Լիլիթ։ Շնորհակալութիւն յայտնենք պարոն Քարթալեանին, այս գեղեցիկ եւ բովանդակալից բացման խօսքի համար, եւ սկսենք մեր յայտագիրը։ Ինչքան որ հուր կայ մեր սրտում, բոլորը ծառով։ Ինչքան կրակ ու վառ խնդում, բոլորը ձեզ։ Բոլորը տանք, նուիրենք, մեզ ոչ մի տուն թող չմնայ։ Դուք չմրսէք ձմրան ցրտում, բոլորը ձեզ։ Բարի երեկոյ, սիրելի ներկաներ, մենք մեզ իրաւունք ենք վերապահել անմահ Չարենցի այս հոգեզմայլ քառատողը մի փոքր, շատ չնչին չափով վերափոխելու, զուտ այն պատճառով, որպեսզի այն նուիրենք այս գեղեցիկ լսարանին, որն այսօր հաւաքուել է այստեղ։ Երբեւիցէ մեզանից փոքր հասակում ո՞ւմ չէ որ ասել են մի որեւէ ոտանաւոր արտասանել։ Բոլորին, կամ գրեթէ բոլորին։